Oyez! Papa. Papa. Tokoloba nini na yo, Nzambi wa biso? Yo si omoni déjà makambo mazali matundi na kati na mitima ya bana na yo. Toya na esika mosusu tokokende te, yo nde ebandi, yo mpe suka. Toye sikoyo mpo na kolakisa ke toyali na tata mosusu te. Yo nde ozalaki, yo nde ozali, yo mpe okozala kaka na biso. Omoni ndenge balakisi biso yo, bantu oyo basignaki statut na mbula wana. Mais na kati na bango, mingi papa bazali te, basi bakende. Kanisela bango. Tala mokili. Biso moyen tolakisa yo mokili ezali na yango te. Mpo na nini? Toyokaki mpe tozali koyoka mbala na mbala réponse na yo mpo na biso. Soko mpasi ezali na mokili, biso moko bato totii yango. Kasi lokola biso bana tomemaki ngambo, yango wana totikaki kiti ya bokonzi na mokili ya nkembo likolo, bokiti awa, mpo baya koluka biso, tozonga na esika towutaki. Mpo na nini? Toyali kaka bana, mayele ezali te. Kanisa mokili, papa. Olandaki makonde malekaki awa. Toyali kaka bato, toyali lokola ngulu. Obendi ye na mai mpo akende kosukola, akolia, kasi akokende na ye te. Oza komema ngai epai wapi? Okangi ngai na nsinga. Okende koteka ngai, okoboma ngai. Kasi ntango okokoma na mai, tozonga na mboka. Ah, omoni makambo na yo. Yo moto omemaki ngai awa. Esika awa, tika na fanda na ngai awa. Kende na yo. Ngulu alingi kozonga na ye lisusu na mboka te. Ndenge basala biso. Mayele ezali te, bososoli ezali te. Toye komipesa epai na yo. Manso makoleka awa. Programme ezali na maboko na yo, okotambwisa biso, zala na biso, banda na ebandeli tii na suka, na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Elimo Santu. Amen. Batata, bamama, ba jeunes, balakisi biso oyo afandi na biso awa ayali nani. Tolandi biographie na ye. Même ntango papa Mfumu a Nlongo, ou bien papa Nkuluntu, bazali koloba mingi mpo na papa Mfumu a Mabanza. Ye banda na ebandeli, atikalaka kaka centenaire. Toyebi yango, mosala ya centenaire nini? Butu to moi, azali kaka na poste. Mpe toyebi yango que ye moto akotisaka baoyo bazali na bomoi, mpe ou bien oyo bakufa. Donc, ye nani? Toyebi likambo ya Nkolo Yesu. Toyebi ntina yango. Ye kaka moto alobaki na Petelo ke fungula. Moto moko mpe ayebaki te Nkolo Yesu azalaki na fungula, azalaki na ye te. Kaka abimisi likambo yango ke fungula ekotikala na Saint-Pierre. Sikawa oyo afandi na biso awa, toyebi ye azali nani. Na maloba na ye alobaka na biso ke Nzambe basalaka ye kuna te, kaka awa, mpo ye afandaka kuna, ayebi. Basengaka bolimbisi na Nzambe kuna te, kaka awa. Ndenge tozali kolanda papa Mfumu a Nlongo. Okoki kozala même 1000 kilomètres à l'heure, mais ntango okokoma wana, stop. Exemple oyo toyokaki na monoko ya papa ye moko. Papa Nkuluntu amonaki ete soko nalandi baleki na ngai, bakopekisa ngai. Tika naleka direct. Akoma na porte, akende kokuta papa Mfumu a Mbanza: Mbuta muntu, oza kokende wapi? Wapi mokanda oyo papa Mfumu a Nlongo apesi yo? Kanisa kaka likambo oyo toyokaki yango awa na papa. Ndenge ya bolingo na bango bateyi biso, soko bazali même esika moko, bango misato. Kasi sikawa papa Nkuluntu, stop. Mokanda. Ebongo ekozala ndenge nini ngai na yo? Kuna basalelaka Nzambe te, kaka awa. Kuna basengaka bolimbisi te, kaka awa. Sikawa, yoyo ayeli biso neti ka muna sikoyo. Nkolo Yesu alobaki: Soko nayaki te, mbe bomemi na bino masumu te. Kasi nayaki, boyoki ngai, bomoni ngai na misala nyonso nasala. Donc, tobongisa. Sikawa, biso banso bana ya Kinshasa, tokoprésenter mokili mobimba. Tofukama. Papa wa biso wa bolingo, ya solo, awa na Kinshasa, tozalaki na mposa que il faut tokoma na nkama na Yelusalemi ya sika. Mpo na nini? Likanisi na biso ekendeki mosika, mosika, mosika. Makambo ya boye, biloko pamba. Bapapa baye kokufila biso. Makambo toye koyiba te, bayibisi biso yango. Or que Nzambe moto ya liboso asalaki mutu mwindu. Or que mokili oyo ebebi mpo na mutu mwindu. Esikawa bango bakiti, balingi kozwa pese na biso te na mosala oyo basalaki na biso. Yango wana boyelaki biso, kotalisa biso nzela, bosala boye bana. Bokokende na likolo soko bolandi boye, soko bolandi te, tala makambo. Sikawa, likambo tosali na yango. Lokola bino moko bato bobebisaki, lelo il faut bosenga bolimbisi. Adam eyali bino, Eva eyali bino. Ndenge nalobi, lisese ya ngulu. Toyimayimaki. Amen. Nkolo Yesu ayaki ndenge nini lisusu? Tata Simon Kimbangu ndenge nini lisusu? Kasi boye bana, bosenga bolimbisi, sinon bokomona mpasi koleka oyo bomonaki, nanu bomoni yango te. Ya solo, Papa, esalami. Esengo na biso, ntango tolati mokwa wa ekuki ya le 24, tolati sac. Mpe tolunguli, tobwaki na mabe na biso nyonso. Muntu na muntu azalaki na esengo ya ndenge mosusu. Lelo mpe olaki biso que na le 22 mars, basaki wana il faut etumbama. Donc masumu na biso ekuzika na moto. Chance oyo, banani bazali na yango? Na ntango ya kala, ndenge tolandaki mateyi, bazali koyoka mpe ngungungu. Kasi Nzambe azali na mayele na ye ya ndenge mosusu. Bokiti biso awa, tozali kolia na bino, tozali koseka na bino, tozali kosala manso na bino. Or que bo tozali na bango, Nzambe ye oyo afandi. Nkolo Yesu ye oyo atelemi na biso awa. E moyen tososola ezali na yango te. Papa, matondo na biso, eloko nini tokozongisa matondo epai na bino? Soko oyo ya koloba kaka na kati na monoko mpe na motema. Même ba griffe oyo, ba zeke oyo bamemaka biloko, bakoka komema yango te. Parce que tomoni que ya solo, okumisi biso na force mpo tobika, tozwa bomoi ya seko. Likambo nini eleki lisusu monene na bomoi ya seko? Banani bato bazali komema biso na nzela wana tobika? Eyali yo bakotela na Papa. Matondo tokozongisa, tokozwila yango ndenge nini? Ekozala ya ndenge nini? Ba jeunes, boya nanu, bo bamemi tize wana, boya noki noki. Na manso nyonso tosalaka, tosi tosengaki bolimbisi. E lelo mpe tozali korépéter kaka yango. Olimbisa biso. Kanisa mokili, Papa. Kolela, oyoki yango awa na mabondeli. Pasi, pasi, pasi. Tokokotanga même awa na ngambo liwa. Maladi ya ndenge wana, matondo oyo tokozongisa na yo, ezala ya pamba te. Mpo na mawa na yo, yango wana tokangami awa. Mwa fleur oyo, bamosusu basi bapesi. Ntina nini topesa fleur? Tomoni ke eloko eleki talo oyo botiaki na mutu, molimo ou bien motema. Topesi fleur oyo, mitima na biso, mokili mobimba. Yango wana toyei kotika awa. Tozonga lisusu nsima te. Mpo na nini? Okumisi biso na porte. Tozali kozila kaka elaka na yo ekoka. Yango wana toyei kotika mitima na biso na maboko na yo, Papa. Tala biso bana na yo ndenge tozali. Eloko tokosenga nini? Ndenge Solomo asengaki. Tosengi yango na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Elimo Santu. Nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Basa oye! Topesa Tata wa biso wa bolingo mbote ya kafu-kafu na nkumbu zatu ya bule. O nkumbu ya Tata, Mosantu. Tusamba. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela, tufukamane mu vutula matondo kwa nge Tata Nzambi, ye nge Mfumu eto Yesu Kristo. Tata, ka lutadi masumu meto ko, nkenda za beno tulombanga. Kadi nkenda za nge za mbandu ye mbandu. Muna nzola wazolele nza, i kuma watwikila Mfumu eto Yesu Kristo. Ndiona wasisa wete wa zulu, wakiyekola vana kuluzu. Menga mandi ma ntalu makituka silukulu mu nza mvimba. Muna nge Mfumu eto Yesu Kristo mu tubundile bubu, muna nge mwena mpuluzu eto. Nge watuzayisa muna konso mfulu lukala, ovo lukala luyindulu ye sungula mfundu za kimfumu kia Nzambi, nge usinga kala vana kati. Wau kena vo twena ye kangu na vwendi haha, tuka batata, bamama, matoko ye zindumba. Ka mu diambu dia nkaka ko, mu diambu dia luyindulu lwa mfundu za kimfumu kia Nzambi. Lumbu sambanu kia nsambwadi ki wavunda. Lumbu kia wunu i lumbu kia vundu. Bantu batwa yengoloka muna nkembo mia mpila mu mpila. Beto mpe twena ye kiese kiafwana muna nkutakana tukutakana va fulu kiki. Kadi nsilulu za nge Tata Nzambi zilunganga mbandu ye mbandu. Twena ye nkangu una una yeto va fulu kiki bazingila mbanza Kinshasa. Widi biniongo bina bina yeto. Nsi ikondolo luvuvamu, Tata Dodokolo kutuyambula ko, tusimba muna lunene lwaku. Kadi ngeye u Nzambi, muna unzambi waku. Mana tulemi lenda beto, nge Tata Nzambi, ngeye ulendanga mo. Tata Dodokolo, fwe nkenda, kadi nkenda za nge za mbandu ye mbandu. Watukitula. Kadi nge ukitulanga kia mbi kia mbote. Kuna utwa mona nsi bwe itwa diatila. Kansi ka tudimbudi vuvu ko, tubundidi vuvu, kadi muna nengolo, muna mutukanga nzenza. Tuwidi ngimbululu, tuwidi bisambu, tuwidi ntangulu ye nsasulu. Bika mbongo yina ikununu, ya yima 100 100, yima 50 50, 60 60. Soko mana mavangamane va fulu kiki. Mono i muntu, vo mono beto tu bantu. Nge Tata Nzambi, Ngeye uvanganga, ngeye uvangululanga. I mama manene mana wavanga muna Afrique. Bika Mwanda Velela Nzambi wakala muna nzo a ntima muntu muntu. Kadi twasakala nsilu, wasa vo kana mpasi kana wete, Mfumu eto Yesu Kristo ilanda i Tata Simon Kimbangu. Ngeye watukangila diambu diodio. Tuka muna mvu 1921. Nsilu una nge wasa wo. Lusia lufilisila ntumwa ikwiza kwa yeno kwa makanda mawonsono. Nga twena ye kiese kiafwana, kansi zeyi ntila nani, kansi ka tudimbulanga vuvu ko, tubundanga vuvu. Vo ngeye kulendi kutuyambula ko. Bika wanunguna kuna kusilini, salu kiaku kienda ku ntwala. Tuka matoko, bandumba, bambuta, bika Mfumu Dodokolo wakala kintwadi ye beto. Ka tubundidi vuvu mu makieleka kaka mu nge Nzambi a moyo. Lusakumunu tulombele, bika lwakala e luvuvamu lwiza mu nza mvimba. Mu nkumbu a nge Se, yo Mwana, yo Mwanda Velela. Amen. Batata ye bamama, matoko ye zindumba, twena ye kiese kiafwana muna lumbu kia unu kwa mana mavangamana. Buna mbote tukala ngolo muna bisambu, mana se milenda beto, Tata Nzambi yani ulendanga mo. Kadi nsilulu za Tata Nzambi zena ntangu ntangu, vo zena mbandu mbandu. Evo mo mawonso matutamune mpasi, tusidi vo mana tulenda beto, Tata Nzambi yani ulendanga mo. Tuwizaneno, ngwizana nene fweti kala ana kati kwa bisadi biaku, vo ana kati kwa bisadi bieto. Konso fulu kina kiusadilanga, kala mbandu mosi ya zola, kala mbandu mosi ya ngwizani. Nzambi ukututalanga, Nzambi ukutudiatisanga muna ntangu zawonsono. Bika twakala vuvu kiafwana, mana tumilenda, Tata Nzambi yani ulendanga mo. I dina vo tukala kaka ngolo muna bisambu. Mana mawonsono nsilulu za Tata Nzambi, ka vena ndiona lenda za katula ko, vo lenda za yambula ko. Buna bubu tuna diaka poloka mbiza nkaka, mamingi mana matule milenda unu, kansi kena bilumbu biankaka tulenda mo. Bika Mfumu kasambula, tuka tata, toko, ndumba, mana tule milenda beto, Tata Nzambi yani kaka ulenda. Bika nsambu ye luvuvamu biakala. Soki yo oyokaka yango te, azali kokate, azokate. Faki International. Ezali Ijiki, toujours Bandal. Tomoni ke bana Bandal bazali na ntaba na bango, azali kolanda bango malembe malembe. Ezali somo na kokamwa, pamba te Bandal lelo ezali somo. Bandal oye! Ezali zone ya Bandal. Kinshasa oye! Ntangu kwenda yena, mbote kayula na yeto tusidi mbote. Tuye? Kinshasa oye! Bamama oye! Batata oye! Bakento oye! kuleka ka papa, diaka ka papa. Jeteki, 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 27 millions 500. Mbongo nyonso na sani. Mbongo nyonso na sani. Mbongo nyonso na sani, kaka baye kopesa fleur na papa. Betela bango maboko. Muna nzola wa nzoleza, i kuma wa twikila Mfumu Yesu Kristo. Tona wa sisa wete wa zulu wa yekola vana kuluzu. Menga mani ma ntalu, matuka sukulu mu Nzambi. Lumbu kia unu, lumbu sabanu, nsabwadi kwa bunda. Bana batwa yingoloka muna nkema mia kadi mazevu kavu. Wa upipe, kulukiki. Tuwini mana mawonso matulo. Wa utangu kwenu bamba. Yetu, yetu bambana, yetu bambana yetu. Muna tukala, Yesu akakikadi zetu. Sumbule bonza bika bakale mpi. Sa, lukuba kukalomba. Muna nkumbu a yo Mwana, yo Mwanda Beta. Amen. Bon, lwena kiambote.